Peralatan yang digunakan pada pengambilan contoh inti atau core drill. Tandai titik yang akan diambil contoh perkerasannya. Mulailah melakukan pengeboran, di mana mata bor harus tegak lurus terhadap permukaan perkerasan jalan. Ambil hasil pengeboran dengan hati-hati agar tidak patah. Ukur ketebalan masing-masing contoh. Siapkan bahan untuk menutup lubang contoh. Lapisi lubang dengan lapis perekat secara merata. Masukkan bahan penutup secara bertahap, lalu padatkan. Tutup lubang hingga rata kembali dengan perkerasan lama. Simpan hasil pengeboran dengan baik agar tidak rusak atau patah.